Բարեւ ձեզ, սիրելի Հայաստանի հայրենակիցներ։ Բնականաբար կ'ուզեմ 2026-ը շնորհաւորել, սակայն ներեցէք, եթէ այսօր ժխտական պիտի ըլլամ, կրնայ ըլլալ շատերը դուր չի գայ նման վիտէօ, ըսեն, որ Պետրոս հիմա քաղաքականութիւն եւ նեգատիվ, ժխտական, բացասական բաներ մի խօսիր, 2026-ը նոր տարի է, ուրախ է։ Համաձայն եմ, սակայն միշտ կ'ըսեմ, սակայն կայ սակայն, բացասական եմ, որովհետեւ մենք կը հասկնայինք, որ Հայաստանը ունի 3 միլիոն վարչապետ, սակայն փաստօրէն այդ 3 միլիոն վարչապետները անգամ հաւասար չէին, քովի թաղը էլեկտրականութիւն կայ, լոյս կայ, քովը չի կայ, միւս թաղը կայ, միւս թաղը չի կայ, անգամ Էջմիածնի փոքր քաղաքի մէջը նոյնիսկ ամէն մարդ հաւասար չէր կարող տօնել։ Դժբախտաբար մեր ընտանիքն ալ, մեր թաղամասն ալ այդ դժբախտ անբախտներէն էր, որոնց բախտը ինկած էր զրկանք, եւ այս վիճակը տառապեցանք երկու օր։ Իմ աղջիկներս, ես արդէն չափահաս եմ, այդքան ալ ինծի նոր տարին բան չէր ըսեր, սակայն այս տարի շատ ուժեղ կը զգայի, որովհետեւ իմ աղջիկներս, մանաւանդ փոքրը, երեք շաբաթ ժամերը կը հաշուէր, պապա, այսքան օր մնաց, պապա, այսքան օր մնաց նոր տարիին, սակայն փաշինեանիզմը կը մնայ փաշինեանիզմ, ամէն ինչը քիթերնէս պերնէս բերելու, հարամելու։ Արդէն սկսանք խնդիրը մէկ օր առաջ 30-ին, առաջին հարուածը տուաւ եւ չունէինք լոյս, այդ գիշերը որ կը վայելեն մարդիկ, ուրախ կ'ըլլան, որ յաջորդ օրը պիտի նոր տարի գայ վերջապէս։ Եւ մեծ մտավախութիւն ունէի, որ նոյն իրավիճակը պիտի ունենանք 31-ին, եւ դժբախտաբար չուշացաւ, հարուածը չուշացաւ։ Ժամը 5-ին արդէն մեր տունը, որ ուրախ մթնոլորտներ կը տօնէր եւ կը պատրաստուէր քիչ մը ուրախանալու, այս բոլոր ձախորդութիւններէն գոնէ շատ մարդիկ կ'ըսէին, որ 31-ի օրը ամէն ինչ մոռնանք, ամէն հոգերնից մոռնանք, գոնէ 31-ին ուրախանանք, վերջը սովորական օրերուն կը վերադառնանք մեր դժուարութիւններուն պայքարին, սակայն այդքան ալ մեզի համար շատ էր ըստ երեւոյթին, մեր 3 միլիոն վարչապետներուն։ Ժամը 5-ին լոյսը տարուեցաւ եւ սկսաւ մեր տան մէջը շատ դժուար վիճակ, աղջիկս կու լայ, ժամը 7-ին եկաւ, աղջիկներս ուրախութեամբ կը ցնծային, ըսինք որ լաւ, գոնէ եղածը եղաւ, սակայն մեծ վախ ունէի, որ պիտի կրկնուի հարուածը եւ 20 րոպէ ետքը անգամ եւս, եւ մինչեւ առտուայ 2:30 առանց լոյսի, առանց հեռատեսիլի, առանց կերակուրները կարողանալ տաքցնելու ցուրտի մէջ, որտեւ առանց շոֆաժի կը զանգես էլեկտրականութեան պատասխանատուին, երեսիդ կը փակէ, կ'ըսէ, որ լաւ, լաւ կը սարքենք, որ չես կրնար խօսիլ, եւ ժամը, չեմ գիտեր, մի ատենները 1 րոպէով տուին ու գնաց, եւ հասկցանք, որ այլեւս յոյսդ կտրէ, եւ իմ ընտանիքս նոյնիսկ 2026-ը չդիմաւորեց, գնացին պառկեցան, չիմացան երբ է, այսինչ խայտառակութիւն, անգամ Լիբանանի պատերազմին օրերուն, ամենէն դժնդակ օրերուն այս կարգի խայտառակութիւն չէի տեսած, այս կարգի դժոխք։ Առտուայ 2:30-ին վերջապէս լոյսը տուին, սակայն այս անգամ ջուր չկայ, այդ պատճառով շոֆաժ չես կրնար տաքցնել, եւ մինչեւ առտու ցուրտի մէջը վայելեցինք նոր տարին, ոչ ալ գիտցանք, որ նոր տարին եկեր է, մտանք պառկեցանք։ Շատերը հիմա պիտի ըսեն, որ ամէն հետաքրքրականը ճամբան որ իջայ, ջղայնացած փաշինեանիստները կը մնան համառ իրենց սովորութեան։ Մէկը շատ խելացի կարծելով ինքզինքը ինծի ըսաւ, երբ որ սուպերմարկետը ջղայնացած կը պատմէի քեշերին, որ ամէն ինչի մեղաւորը Փաշինեանն է եղեր, հեգնելով սարկազմով։ Ահաւասիկ այսքան անպատասխանատու վիճակ կ'ապրի մեր երկիրը, դժբախտաբար։ Հիմա ես վստահ եմ, որ փաշինեանիզմը, ինչպէս միշտ, ըստ իր սովորութեան, եւ ըսեմ, որ ես երբեք հարցազրոյցներ վարելու կամ խօսելու ատեն երբեք չեմ արձանագրեր, սակայն այս անգամ արձանագրեցի, որտեւ մէկ բառ չեմ ուզեր մոռնալ, ամէն ինչ կ'ուզեմ ըսել, ամէն ինչ կ'ուզեմ խօսիլ։ Շատ վստահ եմ, որ հիմա պիտի սկսի նոյն յանկերգը ձախողակ իշխանութեան մը, որ աշխարհի պատմութեան ամենէն ձախող իշխանութիւնն է, ոչ թէ մեր հայ ազգին, այլ մարդոց, մարդկութեան պատմութեան մէջ, որ 21-րդ դարուն այսպիսի խայտառակութիւն մը կը վայելենք։ Մէկ թաղ կայ, քովի թաղը չի կայ, քովի թաղը կայ, քովի թաղը չի կայ, ուղղակի չհասկցանք, ատ ինչ տեսակ պատճառ է, ան ինչ է խնդիրը, որ լսեցինք լուրեր, որ տեղ մը հրդեհ կայ եւ այլն, եւ այլն։ Մի քանի Փաշինեանիստներ ալ սկսան ինձ ակնարկելու, որ ճամբան հեգնող, որտեղ հեգնելու մէջ շատ լաւ են, ատկէ աւելի անդին չեն։ Չէ, ասինչը սաբոտաժ ըրաւ, այնինչը սաբոտաժ ըրաւ։ Վստահ եմ, ինչպէս միշտ, այս հերթական ձախողութեան անգամ լոյս չես կրնար ապահովել։ Այ աս իշխանութիւն, ամենէն տարրական բանը Նոր տարուայ օրով մարդոց լոյսէն զրկել, եւ վստահ եմ պիտի սկսին պատճառաբանութիւնները, նախկինները ըրին, թալանչիները ըրին, ռուսերը ըրին, Ուակուակը ըրաւ, Սուպերմենը ըրաւ, Պեթմենը ըրաւ, ինատու ձեզի հակառակ ըրին, եթէ իսկապէս ձեր հակառակորդները ըրին, որ ձեզի նեղը մատնեն, նորէն դուք էք պատճառը, այսինքն նորէն դու ձեր պատճառով, եթէ քիչ մը ազգային խիղճ, գիտակցութիւն, ճաշակ, զգացում կայ, կը հեռանաք, որովհետեւ դուք իշխանութեան վրայ օրէն ինչու կը մնաք, եթէ ձեզի կ'ուզեն հեռացնել, հեռացէք, որովհետեւ ձեր պատճառով է, իսկ ձեր իշխանութեան մնալը հայ ազգին ոչ մէկ օգուտ չի բերեր։ 2018-էն ի վեր հերթական միայն ձախորդութիւն, միայն աղէտ, միայն փորձանք, ինչպէս թուրքերը կ'ըսեն, միայն պելա։ Եղբայր, դուք աշխարհի ամենէն յաջող մարդիկն էք, քաղաքական ղեկավարներն էք, իշխանութիւնն էք, սակայն Հայաստանի համար չէք երեւի, ժինքս կ'ըսեն, թուրքերը կ'ըսեն ուղուրսուզ, դուք ձեր վատ բախտ կը բերէք Հայաստանին, եղբայր, հեռացէք։ Եթէ ձեզի նեղը մատնելու համար ըրին, նորէն հեռացէք, նորէն ձեր պատճառով է, որովհետեւ ձեր մնալով ոչ մէկ օգուտ չունիք ազգին, երկրին, հանրապետութեան, Հայաստանին, միայն ձախորդութիւն բերած էք, ոչ մէկ օգուտ չէք բերած, ոչ մէկ բան չէք յաջողած, ոչ գործերը լաւացան, ոչ աշխատավարձքերը բարձրացան, ամէն ինչը հակառակ ձեւով լուծեցիք, Արցախի հարցը լուծեցիք, Արցախը տալով, case closed, հարցը փակուած է, Արցախը Ազրպէյճանի մաս կը կազմէ եղեր արդէն, նորէն դուք չէք յանցաւորը, արցախցին չէ կռուած, ռուսը չեմ գիտեր ինչ ըրած, թերեւս ես ռուսին պաշտպանող չեմ, սակայն Արցախ մարզին պաշտպանութիւնը Հայաստանի մէկ մասնիկն է, Արցախի մարզը ձերն է, աշխատավարձքերու հարցը լուծեցիք, լման գործերը կեցան, ոչ մէկ այլեւս ցածր աշխատավարձքի մասին չի կարող խօսել, որովհետեւ արդէն գործ չի կայ, ոչ մէկը չաշխատիր, ուրեմն ցածր աշխատավարձ չի կայ, վերջ, հարցը պրծած, case closed։ Երեկ ալ նոյն ձեւով, եւ միշտ ուրիշներն են մեղաւոր, երեկ ալ նոյն ձեւով ամենէն խայտառակ պարտութիւնը 21-րդ դարուայ մէջ, որեւէ մէկ սովորական երկրի մէջ երէկուայ եղած սկանդալին վերջ իշխանութիւնը յաջորդ առտու իր հրաժարականը կը ներկայացնէ, բացի եթէ այնպիսի յաջող իշխանութիւն մըն է, որ հրաշքներ կը գործէ, ոչ հրաշքներ գործեցիք, ոչ օգուտ բերիք, բերիք միայն փորձանք, աղէտ, ցաւ, թշվառութիւն, ձախողութիւն, պարտութիւն, ոչ անվտանգութիւն կրցաք ապահովել, ոչ նորմալ յարաբերութիւն որեւէ մէկ երկրի հետ, ամէն աշխարհի առջեւը Հայաստանի հետ ոչ մէկը չուզեր զինակցիլ, բոլորը Հայաստանին կը նային այսպէս մեղքնալով, կը ծաղրեն մեզ։ Այս բոլորը նկատի առնելով, դեռ տակաւին վրայ ալ մէկ գիշեր Նոր տարին նոյնիսկ լոյս չէք կրնար ապահովել։ Ամենէն պարզ տարրական բանը, հիմա թերեւս իշխանութիւնը պիտի ըսէ, որ չէ, բայց նայեցէք, ճիշդ է, որ մէկ մասը զրկուեցաւ, բայց մի մոռնաք, որ միւս մասը Երեւանի մէջ լաւ ինչ բան կը վայելէր, մենք ալ լաւ կը դժայինք։ Ինչ տարբերութիւն կայ, մէկ մասը եթէ ցուրտի մէջ զրկուած լոյսէն, բայց միւս մասը կը վայելէր, չէ, քաղաքացիական պայմանագիրը կը դժար, քանի որ բոլորս ալ մէկ ենք, անոնք ալ թող ուրախանան, որ գոնէ մենք ուրախացանք, մենք իրենց փոխարէն ուրախացանք, ուրեմն խնդիր չկայ, հնարաւոր է այդպէս ալ ըսուի, որտեղ ամէն տեսակ զարմանալի բաներ լսելէ վերջ, այդ խօսքը լսելն ալ չեմ զարմանար, հեռու չէ, ոչ մէկ բան հեռու չէ։ Կը նայէք, որ վիդեոյը պիտի նայիմ բերելու, որտեղ չեմ ուզեր ոչ մէկ բառ մոռանալ։ Հիմա այս յանցանքի մէջը նախ խօսքս կ'ուղղեմ էջմիածինցիներուն, բոլոր անոնք, որ ոչ թէ միայն քաղաքացիական պայմանագիրին կամ հանրապետութեան քուէարկեցին, մէկ մասը վայելեցիք երէկ, ձեր ընտրանքին արդիւնքները լաւ էր, ձեր սխալին երեսէն մենք ալ կը տուժենք, բրավօ, կը ողջունեմ, կը շնորհաւորեմ, ընտրեցիք քաղաքացիական պայմանագիրը եւ ձեզմէ մէկ մասը վստահ եմ, որ լոյս չունէր, ապրիս, շատ ապրիս, դուք ձեր ձեռքով ձեզի զրկեցիք, ձեր զաւակներուն, միայն դուք չէ, բոլոր անոնք, որ տունը նստան, այս վերջին Էջմիածինի ընտրութեան, ապրիս, լաւ ըրիք, լաւ ըրիք, չէ՞։ Ահաւասիկ վայելեցէք երէկուայ ողբերգութիւնը, տրաժեդիան, պիտի ըսեմ արժանի էք, Բայց մեր մեղքը ի՞նչ է, որ ձեր սխալներուն երեսէն մենք ալ լոյս պիտի չունենայինք։ Մարդիկ կան։ Ներէք, տեխնիկ խանգարում մը կայ։ Պիտի շարունակեմ խօսքս։ Ոչ միայն էջմիածինցիներու, այլ բոլոր Հայաստանի քաղաքացիներուն ըսեմ, որ ըստ երեւոյթին մեր վրայ կարմայի խնդիր կ'ունինք, երբ որ մարդիկ թերեւս մեզի կախման բան մը կը հասկցնէ աստուածային նախանձամոլութիւնը, երբ որ Աւետարանին կ'ըսէ, որ այն ճամբան, որ լայն է, կը նեղնայ, եւ այն ճամբան, որ նեղ է, կը լայննայ, յստակ է, որ Հայաստանի մէջ շատ մարդիկ եւ Սփիւռքի մէջ ալ, նաեւ Սփիւռքի մէջ ալ ընտրեցին լայն ճանապարհը, Սփիւռքի մէջ աման պապաւը, կամ ճիշդ բառը ճիվերուսը, եւ Հայաստանի մէջ ճանտամը, Արցախի պատերազմը, երբ որ շատերը այսպէս մտածեցին, որ Հայաստանի, Արցախի մարզը պրծենք, ընտրեցին դիւրին վիճակը, դժուար պատերազմը, եւ մենք կեանքը ապրինք հաստատ, եւ իհարկէ կար իշխանութեան կամ իշխանութեան քովի մօտիկ քարոզչութիւնները, որ արցախահայերը ասանկ են, անանկ են, այսպէս են, սենց են, նենց են, չի կռուեցան, երեւանցին կռուեցաւ, արցախահայը Հայաստան եկաւ։ Եւ շատերը ըսին, որ լաւ, ինչ որ կայ, ինչ որ է, Արցախը տանք, պրծինք, հանգիստ ապրինք, մենք մեզի համար ապրինք, մենք պոլիտիկայով չենք զբաղուիր, մենք մեր սովորական կեանքը մի կերպ յոլա երթանք, որ կ'ըսեն, ապրինք, Նոր տարին ալ քիչ մը բլինչիկ ուտենք, ուրախանանք, այդպէսով ալ համակերպեցան այս իրավիճակին, չհասկցան, որ այդ դիւրին ճանապարհը, որ կը կարծեն, որ հեշտ է, նայեցէք ինչ եղաւ, քաղաքականութեամբ չենք զբաղուիր, բլինչիկը ուտենք մենք, լաւ բլինչիկը կերաք, չկրցանք հասկնալ տակաւին, որ այդպէս չէ, երբ որ դուն կ'ընտրես այդպիսի յանձնուիլ, կեանքը չի հեշտանալու, չի բարդանալու, եւ ճիշդ օրինակը երէկ տեսանք շատ տեղեր, եւ աս եղածը շատ պարզ մէկ հատոր մըն է, այն վատ օրերուն, որ գալիք են, թերեւս ասի Աստուծոյ կողմէ նշան մըն է ժողովուրդին, որ նման տառապանքի օրեր կը սպասուին, մի թմրիք, մնացէք զգաստ, չի լինելու, բլինչիկ չէք ուտելու, յոլա չէք երթալու, նորմալ հաւը չէք ուտելու, երէկ կերաք, ինչ որ լսեցինք, Գեղարքունի կամ նոյնը եղած է, եւ ասիկա պարզապէս նմուշ մըն է այն վատ բաներուն, որ այս նորվայ իշխանութիւններուն մեզի միայն կը սպասէ, միայն աղէտ, հանգիստ չենք ապրելու, ուրախ օր չենք տեսնելու։ Շատերը կ'ըսեն, որ Պետրոսը եւ ընդդիմադիրները պարզապէս կ'ուզեն նեգատիվութիւն, բացասութիւն, ժխտական բաներու սփռել։ Կերաք բլինչիկը, տեսանք երէկ ինչ եղաւ։ Մէկ մասը Երեւանի մէջ կը դժայ, եւ չի պիտի ըսեմ, յուսամ սխալ ըլլալ, արդէն կը տեսնեմ, որ ինչքան աղէտներ տակաւին գալիս է, իշխանութիւն, որ աս կարգի անճարակ, աս կարգի փերուշան, անկարող, ձախողակ, անգամ լոյս չի կրնար ապահովել, Նոր տարուայ երկու օրով մեզի լոյսի մութի մէջ պահեց, Գեղարքունի կամ նոյնը եղեր է, ամենէն տարրական բանը չի կարողացած ընել, ինչ խայտառակութիւն, եթէ քիչ մը գիտակցութիւն ունենայ այս իշխանութիւնը, գոնէ այս անգամ կ'երթայ, կը հեռանայ, հերիք է, մեր կեանքը սեւցուցիք, Նոր տարուայ օրովը մեզի մութի մէջը ցուրտին պատժեցիք, պատժեցիք ոչ միայն իշխանութիւնը եւ ոչ թէ միայն իշխանութեան կողքի կողմնակիցները, այլ բոլոր անոնք, որ Հայաստանի մէջ տունը կը մնային, ընտրութիւններուն չէին մասնակցեր, կերանք եւ կերաք։ Ձեր անտարբերութեան երեսէն բոլորս կը տուժենք։ Սա հաւաքական կարմա պատիժ մըն է, եւ երէկուայ փոքր նշոյլը միայն նմուշ մըն է, այն ինչ որ ենթարկուեցանք եւ մինչեւ հիմա, երէկ ալ ենթարկուեցանք եւ տակաւին պիտի ենթարկուինք, Սփիւռքի մէջ ալ շատերը կարմայէն չեն հասկնար, որ հայ են, եւ յստակ է, որ ըսած են, որ աման պապամ, ճիվերուս, ինչ կ'ուզէ Հայաստան թող ըլլայ, մէկ մասը Լիբանան եւ Սուրիա կ'ապրի, եւ չի հասկնար, որ Հայաստանի խորտակումով թուրքերը իրենց հասնելու են, իսկ կան անոնք, որ կ'ապրին հեռաւոր արեւմուտքի հանգիստ ափերը, մանաւանդ Ամերիկա, փաշինյանիստները Ամերիկայի մէջի, փայլանիստները, որ վստահ որ ըսած են, որ աման պապա, ճիվերուս, ես Ամերիկա եմ, Հայաստանը երթան է, երկու հատ կազմունք ենք, կը նեղուինք, խօսինք, Ամերիկա հանգիստ կ'ապրինք, նոյնը Աւստրալիա, որ Փայլանին շքանշանները կը կախեն, չեն հասկնար, որ կարման իրենց պատժելու է, պատժելու է, որովհետեւ դուք յանցաւոր էք երէկուայ եղածին եւ հայ ազգին 8 տարուայ եղածին յանցաւոր էք։ Յուսամ, ասիկա մեզի զգաստութեան առիթ մը կը հանդիսանայ եւ հայ ժողովուրդը կը հասկնայ, որ լաւ օրեր չեն սպասեր մեզ։ Ապագայ կայ պոռացողներուն, ահաւասիկ ապագան, որ տեսանք երէկ նմուշը, ինչ է ապագայը, որ մեզի կը սպասէ։ Երէկ մէկը ինծի սուպերմարկետի մէջ կը հեգնէր, ըսելով, որ ամէն ինչին մեղաւորը փաշինեանիզմն է։ Վաղը ըսի, թէ շարունակի այսպէս, աս քու անտարբեր վերաբերմունքովդ, վաղը երբ որ ազերի հարեւան ունենաս, դէ քեզի այն ատեն նոյնը ըսէ, ըսէ, որ փաշինեանիզմը մեղքը չէր։ Այն ատեն տակաւին շարունակէ ըսել, որ նախկիններն էին, թալանչիներն էին, Սուպերմենն էր, Պեթմենն էր, Վակ-Վակն էր, Ռուսաստանն էր, Ամերիկան էր, Ֆրանսան էր, Եւրոպան էր։ Ոչ մէկը յանցաւոր չէ մեր մեղքերուն։ Ամէն աշխարհի երկիրները իրենց շահերը կը հետապնդեն։ Իսկ ես որեւէ երկրի ղեկավար ըլլայի, ես չէի ցանկանար Հայաստանի հետ զինակցիլ։ Ինչո՞ւ պիտի զինակցիմ երկրի մը հետ, որ իր իշխանութիւնը այսպէս կը վարուի, չունի ոչ ազգային քաղաքականութիւն, ոչ տնտեսական քաղաքականութիւն, ոչ ծառայութեան սերվիսներու քաղաքականութիւն, ոչ մի բան չունի։ Ո՞վ պիտի ուզէ հայ ազգի հետ բարեկամանալ, երբ որ հայ ազգը ինքզինք իրարու կը կոտրտէ յիմարաբար, պարտութիւնները մեզի կը սպասեն, մեր մօտը աներեւակայելի անտարբերութիւն, Հայաստանի մէջ ժանտամ, Սփիւռքի մէջ ալ ջիւերուս։ Աս են բառերը, ուրիշ բառերը պիտի չգործածեմ, թէեւ ես այսպիսի բառեր չեմ սիրեր խօսիլ, սակայն պիտի նկարագրեմ այնպէս, ինչպէս որ է։ Այսօրուայ համար ասքան։ Ի՞նչ է։